Adalet. Yavaş yavaş rahmetlinin bütün özel eşyalarını, kıyafetlerini topluyorum, olur mu? Peki küçük bey sorarsa ne olacak? Sorar tabii, sormaz mı? Yaman ben konuşacağım dedi. Bugün yarın öğrenir herhalde. Buraya her geldiğinde, bu odaya her girdiğinde bilmiyorum. Bak, buranın böyle kalması onun için daha zor. Şu yatağı boş görmek beni bile ne kadar sarstı baksana. Peki giysilerini toplayıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırırım. Özenle toplayın ama eşyaları, olur mu? Bütün eşyalarını yıkayın, ütüleyin, katlayın rahmetlinin. Çiçek gibi gitsinler yeni sahiplerine. Ben Neslihan'la alıp geleyim o zaman. Ha, Adalet. Buyurun. Bir şey daha var. Zaten konuştuk ama sen yine de tembih et bütün çalışanları. Yusuf'un yanında sakın annesinin öldüğünü ağızlarından kaçırmasınlar, sakın. Olur. Uyarırım İbrahim.